Paj Huab, koj saib kuv hais puas yog? Koj txiv, nws yog leej twg? Koj teb kuv sob, nws yog leej twg? Yog koj twb paub lawm ces txhua yam no kuv tsis yuav zais koj lawm. Cas kuv yuav ruam ua luaj li? Koj txiv, wb twb sib yuav tau rau lub xyoo no lawm. Kuv yuav koj thaum uas koj tseem tsis tau muaj dab tsi, tsis muaj nyiaj, tsis muaj tsev, tsis muaj tsheb, tiam sis kuv tseem nrog koj nyob na. Tam sim no koj muaj txhua yam lawm, koj mus nrhiav lwm tus puas yog? Koj puas yog tib neeg lawm? Koj hais tias nej sib yuav tau rau lub xyoo no los? Yog li koj sim saib seb koj puas tseem hluas li thaum ntawd lawm. Seb koj muaj dab tsi zoo es yuav kom nws hlub koj ib leeg xwb. Kuv yog koj mas kuv yuav cia nws mus nrhiav lwm tus uas nws nyiam, tsis txhob tab kaum nws lawm. Koj xav kom zoo me ntsis. Ib tug neeg zoo li koj ko, muaj cai dab tsi es yuav hais kuv? Koj txiv, koj tseem pab nws thiab los? Nws hais yeej yog lawm. Kuv twb dhuav koj puag thaum ntxov, kuv tsis tau hais qhia rau koj xwb. Cia ua li no, ntawm no muaj 800 tsiaum, lub tsheb no thiab. Koj nrog kuv ua neej tau rau xyoo, qhov no kuv muab rau koj. Tag kis wb mam li ua ntawv sib nrauj. Txij hnub no mus koj mus koj, kuv mus kuv. Kuv tsis xav pom koj ntxiv lawm. Koj tseem tshuav kuv li 50 tim, yog tias tag kis koj tsis muab rau kuv, kuv yuav koj lub tuam txhab ntawm no. Tsis tas li los koj lub tuam txhab no tseem tsis txaus thwm rau kuv thiab. Kuv hnov hais tias koj tus poj niam lub tsev ko yog muaj muag nws kuj tau ho ntau nyiaj thiab. Koj sim nug koj tus poj niam seb nws puas kam. Tsis tau. Thov koj txhob xav txog kuv tus poj niam lub tsev ko lawm. Ho ntawm qhov nyiaj uas kuv tseem tshuav koj cia thaum twg kuv muaj nyiaj tso, kuv mam li them rau koj. Thaum twg muaj nyiaj tso los? Thaum twg koj mam li muaj nyiaj? Kuv twb hnov koj lo lus ntawd ntau heev li lawm, hauv no nws twb sau tas. Yog tias tag kis koj tsis muab nyiaj rau kuv, koj tus poj niam lub tsev ntawd yuav yog kuv lub. Tij laug, tom qab no koj yuav ua li cas thiab? Tsuas yog kuv nrauj tau kuv tus poj niam txhua yam wb mam li rov qab hais dua. Ua tsaug rau nej ob leeg na, hais txog ntawm kuv lub tuam txhab yuav fav xas, kuv twb tsis paub ua li cas lawm thiab. Koj tseem tuaj ua dab tsi thiab? Ua yog koj seej cov nyiaj ko tsawg lawm? Kav tsij tsuag tsuag los koj npe, kuv tsis xav pom koj ntxiv lawm, koj puas paub? Kuv tuaj ntawm no twb yog kuv xav paub ib yam dab tsi rau koj. Koj txiv, koj puas nco hais tias thaum wb nyuam qhuav sib yuav koj hais li cas rau kuv? Tam sim no kuv tsis muaj dab tsi, kuv tsuas yog ib tug txiv neej yawg mus ua dag ua zog xwb. Ob peb xyoos no twb vim yog muaj koj nrog nraim kuv ib sab txhawb nqa kuv, kuv thiaj li muaj lub peev xwm yuav ua tau txhua yam. Kuv thov cog lus hais tias tom qab no yog thaum kuv muaj nyiaj lawm, kuv yuav hlub koj ib leeg mus kom tag sim neej no. Yuav tsis muaj hnub kuv yuav mus hlub lwm tus. Paj Huab, yuav kuv nawb. Txij li thaum uas kuv txais koj lub nplhaib no lawm, kuv yeej xav hais tias kuv yuav nrog koj nyob li no mus tas ib sim. Txawm koj yuav ntsib teeb meem dab tsi, koj yuav txom nyem npaum li cas, kuv yuav nyob nrog nraim ntawm koj ib sab. Kuv yuav siv tag nrho kuv lub zog kom pab tau koj. Kuv xav koj paub hais tias txawm koj yuav poob txhua yam lawm, kuv yeej nyob ntawm no, tsis muaj hnub kuv yuav tso koj tseg li. Koj puas tseem nco wb cog lus hais tias txawm li cas wb yuav nyob ua ke mus ib sim? Ua li cas koj tseem lawv kuv mus thiab? Koj niam, kuv twb muaj kuv lub tsev lawm. Muab cov nyiaj no coj mus them koj li nuj nqis, wb mam li rov qab pib dua. Zoo siab tias no kuv tau los ntsib koj, tau ua koj luag tias tau los hlub nrog koj. Txhua txhua tiam kuv thov los ua koj tug. Kuv yuav tau ib lub coj los siv tag kuv cov kaus hniav dawb zog tuaj lawm, kuv nyiam heev li. Yog tias tseem tshuav ces koj rov qab xa rau kuv dua na. Hnub no muaj ib tug muam sau ntawv tuaj kom kuv xa tshuaj txhuam hniav rau nws dua. Yav tas los nws yuav coj mus siv tag nws cov kaus daj daj khub khub kaus hniav ntawd nti tag, nws cov kaus hniav dawb dawb tuaj lawm, nws nyiam heev na yom. Tsis yog nws ib leeg xwb, ntau ntau tus Hmoob tuaj yuav tshuaj txhuam hniav dawb ntawm kuv coj mus siv tag los lawv yeej tseem rov qab tuaj yuav ob peb lwm coj mus siv dua. Es koj ntsia koj cov kaus hniav nws khub khub kaus, nws pheej daj daj tsw tsw quas hniav tag zog, khub khub zeb tej pos hniav no ces yuav coj mus rau koj txhuam seb mas, tej zaum koj siv tag koj yeej tseem xav rov qab tuaj yuav dua thiab os. Koj cov kaus hniav koj siv mus nws tsis yog tias yuav dawb ci nploos npaum li cas, tab sis koj txhuam ib ntus xwb koj yeej yuav pom tau tias tsis muaj cov kaus khub khub kaus hniav ntawd lawm, tsis hnov qhov koj tsw tsw quas hniav. Tej zeb khub khub pos hniav yog tias koj siv ntev mus ces nws yuav tsis muaj lawm thiab. Kuv tus kheej los kuv tab tom siv nraim thiab, zoo li peb siv cov no lawm peb lub qhov ncauj huv huv, peb tsis xav mus siv cov qub uas ib txwm peb siv ntawd li lawm os. Es leej twg ho xav tau no ces tab tom yuav txog 30 theev twg ua tus nqi zoo nkauj zog, leej twg tuaj yuav no ces kav tsij tuaj yuav lub sij hawm tam sim no na. Sau ntawv los sis hu rau kuv tus xov tooj hauv qab no.